Bulatović, Knežević, Bratić i Simonovski. Broj 6, Tasovski, 10. Simić 8. Radunović 11 i broj 4 Boban Stajić.
Sokołów. Radenko Wilczewicz. Evet, Poljanic za debut Asovski. Aleksander Grzymowski.
Tarsyski. Słyszmy samo dwa twoje wyzwanie Tarsyski. A w powodu trójka Bojan Trajkowski. I do Polmino. Debiutuje za Darek Sokołów. Четвертый пояс Александр Радович.
11 typowy. Znaczy nie ma, że to nie żyć. Za Watadule, Siodły, Tajwanku na niego miasto Bajokajkowskiego.
Aleksandar Radojević. Još jedna izmjena, Bačkov vodi malo okolo kluba, na njegovom mjestu Saša Bratić. Cezar Balszynowić.